Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa lagi ya. Di kali ini kita kedatangan mesin Volvo ya teman-teman ya. Ini disuruh pemiliknya untuk dihidupkan ya teman-teman ya. Tapi ini tadi sudah saya cek ya, ini ada kendala ini di busi pemanas ini teman-teman ya. Nah ini di busi pemanas ini tak cek udah mati ya, yang 4 ya teman-teman ya. Ini mesin 6 silinder teman-teman ya. Jadi ini saya mau coba pakai 2 aja nih, apa bisa hidup apa enggak kira-kira teman-teman ya. Ini sudah tak cek. Oke teman-teman ya, tonton saja videonya sampai habis ya teman-teman ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya sebelum menonton ya, agar channel kita ini bisa bertambah berkembang. Oke teman-teman ya, kita tonton saja videonya ya. Kita tinggal pasang tablet busi pemanas nanti ya. Teman-teman ya, ini kayaknya pakai 24 volt ya teman-teman ya. Kita coba pakai tambah aki satu lagi ya, ini kurang umpannya kurang tepat ya soalnya teman-teman ya. Coba
tadi dibuang ke motor poli. Betul angkat nih, starter sih mana anget.